pan fydd galwad bris yn dod, mae Sam o'r brydlon ag eriod. Byth yn methu rhoi her llaw, byth yn methu lleddfu'r braw. Mae'n achub pawb i'r bro, Sam tan, heb unwaith fynd o'i go. Sam tan, does nid tebyg i ti, arwr i'r pentre bach ni. Y cino gore ges i eriod. Diolch, Sam. O, nawr am drwbwl. O, Sam, gwbo beth? Ni wedi cael lot o rhasys a fi yn nillodd. Dim ond y ras sgipio, Sara. Nillys i'r ras redeg a sboncio a ras yn y sach. Mae mor ddiflas o'ch gwylio chi'ch doi'n troi popeth y gystadleuaeth. Oedd Charles a fi'n arfer mynd mas i'r wlad pan o'n i'n blant. Wylo am nyth, gweld yr holl adar, casglu ffosilia, oedd e'n lot o sbri. Mam, beth am ni fynd am droi'r wlad heddi? Falle fydd Mandy a Norman y moyn dod. Mae'n swnio fel nefoedd ar y ddeier i fi, Blantos. Ti'n moyn dod hefyd, Sam? Hoffen i ddod, ond dwi ar ymffordd i'r gwaith. Wi'n gwybod. Chwiliwch am bethau diddorol ac anarferol a dewch â nhw nôl i fi. I ni fydd ore? Na, ni. Nag ddim. Snop! Stopia, radar! Gen bwych nawr! A llai o sŵn tro nesa, Elvis! Sori, na i wneud yng ngore. Mae mor gyffroes pan fyddai'n ennill, sir. O radar, sgwni pam o ti mor nerfus heddiw. Ella bod na rhywbeth o'i le. Na, mae fe angen gwersi dewrder. Oedd i wrth arbenigwr. Byd ti bod nhw mor brin? Wn i am un, fi. Dere, radar! Dere o'na! Radar! Dere! Aros na! Be sy'n bod ar radar? Pwy a wyr? Mae fe di bod yn amddwyd yn rhyfedd drwy'r dydd. Falle fod tywydd garw ar y ffordd. Maen nhw'n gweud fod cwn yn gallu synhwyro'r peth. Mae radar yn rhy sensitif. Dyna'i broblem. Falle nad yw e ddim yn ddigon dewr i fod yn gitan. Sbi arnyn nhw wir. Y ddau yn ceisio cael y gorau ar y llall. Helo! Gan bwyll, Norman. Sa'i moyn dy weld i yn y ffynon? Nawr beth am bod ti hwn? Fydden ni'n galw hwnna'n anarferol na diddorol. A tipini, gei di fyth o fe mewn i dy boced. Drycha! Credu mai dan deinosor yw hwn. Gei di ddim byd gwell na hyn, Sara. Dyw hon ddim yn gystadleuaeth. Ddim dant deinosor yw hwnna. Darn o rywun graig yw e. Dan deinosor un T-Rex yw e. Siŵr o fod. Aros neth wedys Sam e. Wel, wy'n mynd i edrych am rhywbeth llawer mwy diddorol na rywun garreg ddwl. Does dim gobeth y ti. Oes ddim. Glywys di hwnna? Mellt a tharane. Reit i'wch ben, Pont y Pandi. Gobeithio ddaw e ddim draw fan hyn. Pai phoeni'r adar, sdim angen ti fod yn ofnus. Ti'n ddiogel fan hyn. Odi, ond beth os bydd angen i ni fynd ag e mas i ryw argyfwng? Mae'r rhaid i ni fynd adre. Well ni byd o bod ger y cod os oes mellt ar y ffordd. Sdim ofan arna i. Nid dyna'r pwynt, Norman. Mae'n beryglus. Alla lle fynd ar dan sy'n mellt yn taro coeden. Sara! Jams! Amser i fynd! O rei, mam! Dwi ti ddim yn mynd i ffindo dim byd gwell. Ble mae'r efeilliaid? Na i fi nôl i edrych amdanyn nhw. Aros di'n gwmws ble rwy ti, Norman.
Ydy na? Mae mellten di bwrw coeden. Ble mae pob un? Wy'n yn gwybod. Nathon nhw ddim aros i ni. Mam! Mam! Rhaid ni fynd mas o ma. Ond yn ôl, Mam, os ni ar goll, rhaid ni aros ble i ni, ac aros iddi hi ffindo ni. Ond ddim os yw'r tân yn lledaenu. Dere mlaen, draw ffordd hyn. Ble maen nhw? Ddylen nhw fod marbyn hyn. Sbiwch, mae'r goedwig ar dan. O, mae rhaid i fi gysylltu â Sam. Mae na Dan yn y fforest. Sara, Jams, Jones a'r goll. Mellten di bwrw coeden, ac mae na Dan, 2 blentyn ar goll. Well i ni fynd ar radar, a lle helpu ffindo nhw. Dyw em yn ddigon dewr, mae fe'n rhy nerfus. Ond ddylen ni roi cyfle iddo fe. A'i moyn e. Elwes i Tom fyd. Ellith e ymladd y tân o'r hofredydd. Dere mlaen, boi. Miwn a ti. Da iawn. Ni ar y llwybr anghywir. Wi ddim yn nabod y lle hyn o gwbl. Gada i fi, Sara. Wy'n well na ti am ffindo'n ffordd. Sdim ots pwy sy'n well neu pwy sy'n ore. Y gwir yw, ni ar goll. Odyn, ti'n iawn. Ond siwrt ni'n mynd i fynd nôl ar y trac. Wel, all ni drio edrych am rai o'r pethau welon ni ar y ffordd mewn, a'i dilyn nhw. Fel y graig fawr na, draw fyna. Bronwen, os da ti rhywbeth sy'n perthyn i'r efeilliad, fel y gall radar i gwynto nhw? Dim ond y cotiau glaw, ma. Dere radar, gwynta'r hain. Dere radar bach, nid angen di. Rhaid ni ffindo Jams a Sara. Go dda ti. Mae'r hofrennydd di cyrraedd! Tom! O, hon yw'r graig nes i ffindo gynne fach, Sara. A cwrdd ffynon, ni'n mynd y ffordd iawn. Wy'n gallu clywed cyfarth. O, Sam! Diolch byth bod i'n mynd mellten wedi'ch bwrw chi. Sori bod i wedi mynd ar goll, Mam. Ond i ddim di sylwych bod chi wedi mynd. Och chi rhy brysur yn cystadlu'n erbyn eich gilydd, na pam? On weithio ni dan gilydd i'n ffindo'n ffordd mas o'r goedwig. Gyda help Sam. A radar, os chi'n cofio. Wel, drychwch ar radar, nath e ddim neidio. Mae fe'n gi newydd. O'n i'n gwybod fod e'n ddigon dewr i fod yn gi tân. O, dyma souvenir i chi, Sam. I weid y gwir, mae fe wrth y ddoi o ni. Na beth fi licio glywed. Dim mwy o gystadlaethau. A fi fydd y gorau am beidio cystadlu gei di weld, Jams. Anghywir, fi fydd ore. Dim ond jocan. Mae'n achub pawb drwy'r fro, Sam tan, heb unwaith fynd o'i go. Sam tan, does neb tebyg i ti. Ar o'r un pentre bach ni.